Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame, siat debata mata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabi jamita di partang yang hata. Nalaos epistel di minggu okuli 23 Maret 2025. Ima hata nitu hata na di enet sian buku panurirang Yesaya bidu 55 ayat sada rodi ayat sia. Jala topik ni minggu paubaroha asau nang mago. Bertobat agar tidak binasa. Hujahama dihita songonoma didok hatani tu hatta. O sude hamu akana mawas Roma hamu tuaikon. Jala hamu akana somar hepeng Roma hamu manuhor. Mamonggoli dohot mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tung madasing hepe kamu tu naso tau hangulu honoton. Jala na niomomuna tu horni naso tau pasona kamu. Sai tangiho kamu maau asa panganomuna natabui. Jala busuran rohamuna di tabo-tabo. Tareho kamu ma pinggol muna jala Roma hamu tuau. Tangiho kamu ma asa mangulu todimunai. Jadi bahenok kumatuhamu padan saliling-liling na ima padan parasian nasitongi tu si Daud nasotu pamuba. Idama si tidangi tuaka bangso ibana hulehon bahen partugi dohot silehon patik tuaka bangso. Idama bangso nasotina dapian ikon jowom mudo. Jala bangso naso tumaddaho ro manahopiho alani Jehovah de batam dohot alani nabadia ni Israel. Ainunga marmulia ho di bahen. Sai lului hamuma Jehovah bican tarbahe dope jupang ibana. Jo hamuma ibana bisan jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahati madalana jala jolma pergi dugi akasakapna. Sai mulak maibana tu Jehovah. Asa marpangulahi rohana mida ibana. Dohotu debatata. Ai buas do rohana manalesei. Ai dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna akadalaku ninna Jehovah. Ai songo tibo ni akalangit siata noon. Songo nido tumibo akadalaku siat dalam munai. Jala akapikiraku sian pikiran munai. Ima hatani tuhata. Di hamua kadongan saha porseaun tikting madokon marsaulihon asini rohani debata. Seruan untuk turut serta dalam keselamatan yang dari Tuhan. Songoni marupani dibahid juluni perikopon di Yesaya 55. Jadi ditik-tikot tutonga-tonga ni bangsoi asa sudi nasida maparsaulihon asini rohani debatai. Alainak pesongoni ditik-tikon anggo suadong do respon manang reaksi sian bangsoi ho de holat dihata ate. Alani ikonadong do respon sian bangsoi asasahat asini rohani debatai tunasida doho pangatusion na asing songo dia manasida manang aha masipatu paonna asa taruli di asini rohani debata naung radi. Jadi songonido hita tong. Jadi molo ni gobarhom manang pinadumu sauti rupani tu namarulau nabadia. Roma hamu nungaradi sude ida hamuma jala dai hamuma dengan bahasa ni Jehovah nina. Kan narodo hita buti. Anggorang roh hita, buama hita maparsaulihon dengan bahasa ni Jehovah. Songoni manuaing tiktingor rupani. Ahama sipatu pauta asa taruli hita di asini rohani debatai.
Totuna perjulu sahali si ulau ni bangsoi lau si ulau tarupani ima bah rona sida mangguhi tiktingi. Rona sida. Isarani udangan barona sida mangguhi udangani. Rona sida mangguhi gokon dohok jujui. Ido rumus na parjulu molo naing parsauli honota asini rohani debata. Rohita, roho. Jadi satabu-tabuna jala sagudang-gudang na di para dituhatai si inumon doho si panganon anggo sorodo hita tangadong lapatan ni siswa de dui sudi. Sarana rupa ni adong mas panduk manang baliho marisiho jojo manang kaajakan asarotu inganan naung ditotuhod disi makan dan minum gratis, tinggal datang saja. Datanglah segera nikmati makanan dan minuman yang kami sajikan. Tidak perlu pakai bayar, gratis. Ninna, HP dangadong naro. Totukan gabi sia-sia dui sudi. Songoni manuaing asini rohani Tuhani. Ikon narodo hita, tuna puna asini rohai ima Tuhata. Asarap tapar saulihon. Jadi datanglah, kemarilah ninna rupani. Ima na parjulu, na paduahon, tangihon tikting ni debatai. Jadi pola maos di dok hatau tu bangsoi di ayat 2 doh di ayat 3 sai tangi ho kamu mau asa pangano muna na tabui jala busuran rohamuna di tabu-tabu. Tari ho kamu ma pinggol muna jala roma hamu tuau. Tangi ho kamu ma asa mangulu todi munai. Daido di dok di ayat 2 doh ayat tului. Sai bohama nasidallahu maparsaulihon asini rohani debata sora rohana manangihon. So ditareho pinggolna tumangihon hatani debata. Jadi dosdo songon na parjulu nakiningan ikonarong do roha panangihonon asadapotan ibana asadapotan iba. Nunga di paradi anggo sorodo tangkinate parsaulihononna. Molo so ditangihod do lau songo dia pe isini tiktingi bayang goso itangihod do dang marlapatani. Nunga tado di minggu-minggu na salpu diaka partangianga do diaka jamita na salpu dang nagkebetulan 2 si pariot tadi liot Tuhani sengaja dui di bahed debata buasa asa gumudak kita asa gumudan ibana manangihon ay kigagalan ni sasahalak dada na hurang pistar alay na sooloido manangihon ati dus may songo bangso Israeli datung naswadong di para di debata di nasida sikop do sudi alay gabi luja manasida mga lului si pangano do sinumon na jala pola ikom martuhor hapiarong do na gratis ya Tuhani cuma-cuma songoni maakiba na molodang olo manangihon jadi dakola bangso yan non nasutaruli di asini rohani debata nakita pe jadi molo tapadumu tu topik ni mingguta ima di minggu okuli tu tanggal 27 Maret 2025 pauba roha asa unang mago ba ninna roha na parjulu si pauba tasasitong na asa unang mago ima roha panangihono nido tangihom ma asa unang mago ho ngatado rupani di minggu na salpu maceta kas do na mertua ima aka na manangihon jalasian na manangihon nido ro haporsiaw dakola kaporsiaw gudang akapar saulian na boy tapar saulihon molonunga radi manangihon na patuluhon si patupaon ni bangsoi asa taruli di asini rohani debata ima molo olo mga lului doho majou Jahoba molo didok disi say lului hamu ma Jahoba bica terbahin do pe jupang ibana dang namarlapatan na gabi terbatas waktu ni Tuhani. Ada saatnya dia bisa ditemui dan ada saatnya tidak bisa ditemui. Dao. Songonido nang padohan jauh hamu ma ibana bica jonok do pe ibana. Selama ia dekat. Dang marlapatan ni nadau Tuhatai. Yesui sedang tidak di tempat. Ada saatnya di tempat dan ada pula saatnya tidak di tempat. Dao. Immane nate. Ido sifat ni Tuhatai Immanuel dongat tama debata daido didok
dak pola perlu pakai toa maju tu hati. Emang dia bolot, pura-pura enggak dengar. Tuhan kita itu maha mendengar. Idu asanang di bagasar rohat tapi hita martangiang maju ibana tong do dibagi Tuhani. Jadi unak pola songgahi Tuhani. Dungi dak songo dokter Tuhan tayate. Adong jam buka tutup praktek dan ada waktu libur. Padohani justru menungguliti kita doe. Adong doti kita, adong doti kim mengalului bana, adong doti kita maju ibana. Di kita bu isi do dijo. Among nadokan. Amang tabu nai dahin nado molo hacit isi dijo. Inong nadokan. Inu hacit nai danin nado. Alai dung mentok buntu baru pedidok di dia doho Tuhan. Di sodwa Tuhan ini bana marupani. Hamu kadongan saha porsiaon anggo Tuhatai anytime do tuhita. Laos japiga pe tahubungi Tuhatai online do terus. Dakya masa molo talului Tuhani dungi Roma suruh-suruan nama dok gak ada di tempat lagi tu luar kota. Yesui di dok lagi istirahat ini rupani do takkan asing. Yesui di telepon marupani HP gabisi Veronica mangalusi. Yesui di dok salah sambung. Yesui di dok muse nomor yang Anda hubungi belum lengkap. HP di rohata nunga pasnian nomor nai tapi sitate. Saya di telepon masuk dunian alai dang diangkat. Di telepon gak diangkat. Di WA gak dibalas. Hita dokan nasirik songoni. Jol mado na membatasi tikina tutuhani. Dungi di dok ma dak sangat tiki kubah. Kita yang sering membatasi waktu untuk Tuhan. Firman Tuhan ini mau mengajak kita supaya jangan pernah menunda-nunda mencari dan berseru kepadanya. Kita semua diberi waktu yang sama. Tinggal bagaimana kita menggunakan waktu yang diberikan kepada kita. Iman apa tuluhon? Napau paton mubama bertobatlah. Saya ditadikon halak parjahati madalana jala jolma pergeduhi akasakatna. Saya mulak maibana tu jahuba asa marpangulahi rohana midaibana doho tu debatata. Ai buas do rohana manalese. Dei do didok diayak pitui mulak ma. Saya mulak. Hona lao jalangi. Dei do didok bukwe detai mulak berarti balik arah ibana. Idu halak na bertobat. Mulak. Jalan raksato ngadalan. Ditadikon. Benar-benar manadikon. Aka nasalpui. Jadi molo naik persauli honota asini rohani debata. Rade mahita marhamu baon. Muba manang mago. Dus songon halak na marubat tu dokter. Asa malum sahih mi bah ului na ni dokter yate. Molo di dokter lu halisada ba ului songoni unak babalik sada ditulu. Molo di dok unak panganan ninna ba ului. Unang ala diorai mangatonon gabi diluli homu se dokter na somelarak ko mangatoni. Betama tu dokter nasing mahita. Unang nimmu. Molo songonido dang marna malum bianon sahit mi. Jadi asa taruli di asini roha ni debatai radi marhamu baun uduk tu hatani tu hatai jalan apa limaho di do asa tapar saulihon asini rohani debata ima ba marhite na uduk kita tu sakap hatuau ni debata molo didok dada pikiraku pikiramu nai jala dada dalam muna akadala kunin na jahoba dang nalahu maswadahu pikirata doho takadalata Tuhani disi alai ikon akwata do tumibo do dala doho pikiran ni Tuhani sia dala doho taka pikirata. Idu asa adong istilah nama dok songonon manusia punya bisa Allah punya kuasa. Kita bisa terlalu yakin atas kekuatan, kekayaan, kedudukan atau kepandaiannya. Akibatnya kita lupa untuk mengandalkan diri pada pengasihan Tuhan. Kita lupa bahwa yang menentukan bukan hanya faktor andalan yang
ada di tangan kita, melainkan faktor pengasihan Tuhan. Kita lupa bahwa kita bisa saja membuat rencana, namun kita tidak bisa menjamin kepastian hasilnya. Man proposes, God dispose, kata orang Inggris. Manusia merencanakan, Allah yang menentukan. Bui do tabahin proposal ningulu tahun marmengo-mengo. Naingan, silakan. Dangadong nasala di si. So namarona di pasari, naingan nin akhir na gabi ona nate. Pengen punya ini, pengen punya itu, silahkan. Alay ingot ma, tuhata do namano Tuhon. Molo so di asisi tuhatai ahadonomu. Anggoso di disposisi tuhatai ahadonota. Alani naing parsauli honota asini rohani debata, tunduklah pada rancangan dan jalan Tuhan. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say paurat may di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami parbuin na dengan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.